Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Премьер-министрмӕ ӕрбацыд 14 адӕймаджы. Сӕйрагдӕр адӕмы фӕндыд материалон ӕххуыс райсын. Бирӕты та бафӕндыд, цӕмӕй сӕм сӕ амалхъомдзинады фӕкӕсой. Зӕгъӕм, Четойты Руслан радзырдта йӕ проекты тыххӕй. Ӕрыгон адӕймаджы фӕнды хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы центр байгом кӕнын. Ныртӕккӕ куыстуатӕн йӕхи бынат нӕй, ам кусы 12 адӕймаджы. Фидӕны та хъуамӕ фӕндзай бауой. Четойты Руслан йӕ куыстуатыл ныридӕгӕн бахардз кодта 70 милуан сомы, фӕлӕ уый фаг нӕу. Амалхъом адӕймаг ӕрбацыд паддзахадон ӕххуысгур. Проектмӕ фӕкӕсын кӕй хъӕуы, уый Тускъаты Таймураз дӕр фӕнысан кодта. Иу куыстуат ма цух ӕййафы ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Вешенкӕтӕ кӕм зайын кӕнынц, зокъоты ахӕм комплекс. Заводы ныртӕккӕ кусы фӕндзай адӕймаджы. Бонмӕ уадзынц зокъоты 100 килограммы. Фӕлӕ сӕ авналӕнтӕ сты зынгӕ фылдӕр. Цӕмӕй рапарахат уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы паддзахады ӕххуыс. Абон мах ӕрбацыдыстӕм ардӕм, цӕмӕй нын кредит содействие скӕной раттынмӕ, уый тыххӕй. Нӕ курдиат нын, ӕвӕццӕгӕн, сӕххӕст кӕндзысты. Кредит нӕ хъӕуы для того, чтобы цӕмӕй грибтӕ, къозотӕ йед кӕнӕм, выращивать кӕнӕм, уымӕн. Мӕ 3 миллионы курӕм райдайӕн, цӕмӕй райдайӕн кусын, уымӕн.